Чӑваш Республикинчи нумай енлӗ пулӑшу паракан центр Раҫҫейре чи лайӑххисен шутӗнче. Кун пирки паян Дмитрий Медведевпа ирттернӗ видеоконференцире каларӗҫ. Халӗ ҫынсем килте е ӗҫре чухнех электронлӑ майпа штрафсене тӳлеме, паспорт тутарма, ача садне черете тӑма, ЗАГСа заявлени пама пултарни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Паянхи куна Чӑваш Енре нумай енлӗ пулӑшу паракан ятарлӑ центрсенче 69 тӗрлӗ пулӑшу илме май пулать. Вӗсенчен 27-шӗ муниципалитет, ыттисем федераци шайӗнчисем. Тӗпчесе пӗлнӗ тӑрӑх, халӑх ЗАГС тата ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсене ытларах заявлени ҫырать. Ҫак пулӑшупа усӑ курас тесен ятарлӑ порталта ҫеҫ регистрациленмелле. Паянхи куна ҫавна тумашкӑн страхлав номерӗ СНИЛС ҫеҫ кирлӗ. Паян Дмитрий Медведев ҫӗршывӑн тӗрлӗ регионӗсенчи нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Халӑха вӗсем мӗнлерех усӑ кӳнипе интересленчӗ. Видеоконференцие йӗркелекенсем Чӑваш Ен ку енӗпе Раҫҫейре чи лайӑххисен шутӗнче пулнине те палӑртрӗҫ. Пирӗн республикӑра ытти регионсемпе танлаштарсан центрсем те чылай, ӗҫ те кал-кал пырать. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров.